Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi washabbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba kitabu abadal abidin. Wa dahrud dahir radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin amma ba'du. Muqaddimah fi bawani asya'il lati tubtilu salika wa tamna'uhu min al-wusuli ila Allah Ta'ala. Bermula ini satu muqaddimah pada menyatakan segala perkara yang membatalkan ia akan orang yang salik, yang menjalani jalan akhirat dan yang menegahkan akan dia daripada sampai kepada Allah Ta'ala. Ketahuilah olehmu, hai salik, bahwasanya wajib atasmu itu memelihara akan dirimu daripada segala maksiat, sama ada maksiat itu batin atau zahir, dan melepaskan dirimu daripada segala yang membatalkan sulukmu dan daripada yang menegah akan dikau daripada sampai kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi di sini kitab Durrun Nafis ini menyatakan apa aja yang membatalkan perjalanan kita, yang mencegah sampainya kita kepada Allah tadi, dan yang membatalkannya. Termasuk yaitu menjaga diri kita, memelihara daripada maksiat zahir dan batin. Bermula segala perkara yang membatalkan sulukmu itu amat banyak. Setengah daripadanya yaitu sebahagian yang membatalkan suluk. Kasarun. Apa arti kasar? Artinya segan atau malas daripada mengerjakan ibadat serta kuasa mengerjakannya. Nah, ini nama membatalkan juga nih. Orangnya kuat aja, sanggup aja. Imbau urusan beribadat, menuntut ilmu, mengaji, sumbayang, bawa-wirid, amalan. Koler benar, hendak langsung sampai lawan Tuhan. Camapa sampai Nabi malah jadi doa Allahumma a'udzubika minal ajzi wal kasal, berlindung daripada lemah dan malas. Bahasa kita pengoler. Pengoler. Jadi pengoler ini penyakit. Nah, kata Abu Dzarrin, barang siapa berperangai dengan kasar malas itu, maka tiada memperoleh ia akan bahagia baik di dalam dunia maupun di dalam akhirat. Bila ada memiliki sifat malas, pengoler, dunia jangan bahagia, cemapa lagi akhirat. Nah, mudah-mudahan kita nih jangan sampai malas. Jadi bila ada nang koler-koler, nang malas-malas, obatnya bau benyalam aja. Bilanya koler timbul, insya Allah bangkak kok, bakal kalah kubra. Dan setengah daripadanya lagi nang membatalkan perjalanan hendak sampai lawan Tuhan. Futur. Artinya lemah daripada mendirikan ibadah sebab bimbang dengan dunia. Nah, napa bahasa kita inilah karena sibuk urusan gawian aja, lalu putur. Jadi kita tuh model Hawaii, model kamu kada sugih lunda aja hanya udah hadir di majelis
Hanyurna beribadah cangkal sumbahyang beribadat macam-macam madang sugih. Jadi sibuk begawian aja akhirnya lalai bimbang. Nah gial-gial nih kadada himmah kadada kemauan. Dan lagi setengah daripadanya malalun, malal basa kita tuai dulak, jemu, bosan. Ini penyakit juga nih, lakas pendulakan, lakas pembosanan. Kenapa sebab daripada memperbuat dia bosan tadi karena ia berulang-ulang. Itu tujuannya dipenderakan jar, tak bulik-bulik dia, bosan sudah enggak. Makan nasi bang, pagi makan nasi, siang makan nasi, malam makan nasi. Coba kan tulai dulak sama pak. Minum banyu ketia banyu. Nah, karena dulaknya. Hendaknya juga kita ilmu atau ibadat tuh kayak itu juga. Nah, bosan karena berulang-ulang padahal belum lagi hasil capai yang dikehendakinya. Syahdan adalah sebab demikian itu sekaliannya karena kurang iman. Nah, taksir imannya kurang, naqsul iman. Dan dhaif yakin dan lemah keyakinannya, tauhidnya kurang, ma'rifatnya nebalem tamam. Dan buta mata hatinya dan mengikutkan nafsu akan hawanya, nurutakan hawa nafsu aja, lalu buta hati, mati hati. Nah itu diantara nang membatalkan sholat kita kepada Allah. Napa tadi? Kasal, malas, ya lah. Imbal itu putur, lama pendirian, kada pegangan, karena sibuk dengan dunia, kada ada himmah, keinginan, semangat, kada ada semangat, gairahnya kada ada. Imbal itu malal, tulai apa dia kita, tulai apa nih, bosan. Sebabnya marga apa tadi? Imannya kurang, keyakinannya lama, buta mata hatinya, dan selalu memperturutkan hawa nafsunya. Dan yang menegahkan sampai orang yang salik kepada Allah itu pun amat banyak. Nah tadi yang membatalkan suluk. Ini sing baikan kita kurang bahari dipadakan sasat, durun api sasat, napa pulang, abulong sasat, nah, sanggul sasat, nah sasat kemana pun orang. Nah, hati-hati jangan menyalahkan ilmu orang bahari. Kalau katulahan ini nang masalah ma'rifat ini atau batinnya ini nang ianya, pinanya nang mulasah amal ibadah tuh. Dan yang menegah sampai kepada Allah seorang salik tadi amat banyak di sini namun disebut cuma di setengahnya aja. Nah sebagian daripadanya yang mencegah sampai kepada Allah yaitu syirkun khafiyun, syirik khafi. Nah artinya syirik nang tersembunyi, syirik nang halus, nang samar. Yaitu membangsakan, menisbahkan segala perbuatan yang terbit daripada makhluk itu kepada makhluk juga, tiada kepada Allah Ta'ala, karena hakikatnya segala perbuatan itu sekaliannya adalah terbit daripada Allah Ta'ala juga, karena kudrat iradahnya juga. Dan adalah segala makhluk itu seolah-olah alat perbuatan Allah Ta'ala. Maha suci Allah Ta'ala mengadakan suatu dengan alat ini, tamsil perumpamaan mendekatkan paham. Ajak kapolpen itu bergerak karena tangan yang menggerakkan. Sama kita semuanya la tataharraku zarratun illa biiznillah.
kada bergerak sealaman ini sekecil biji sesawi, nah sekecil debu, sekecil atom, kecuali dengan izin Allah tadi, itu kudrat dan iradat Allah juga. Nah, jadi bila kada ada keyakinan kesadaran kesini musyahadahnya, lalu timbul syirik khafi, lalu seorang nangkawa beribadat, seorang nang bisa berbuat baik untuk ilmu dan sebagainya, beramal tak akui jadinya. Nah, itu lalu syirik khafi tadi. Napa imba syirik khafi pulang? Padahal syirik kategorinya penyakit-penyakit batin ini karena menyandarakan kepada makhluk yang bisa berulah af'al nih. Nah, di antaranya yang mencegah sampai tadi riyaun, minta lihat lawan manusia supaya dipuji. Bahasa kita Banjar minta tangguh. Apa definisinya? Nah, definisinya di sini itu memperlihatkan ibadatnya kepada orang lain atau menghendaki dan ibadatnya itu akan sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala, jikalau surga sekalipun. Nah, kita beribadat meunting surga secara zahiriyah, secara syariat bagus saja, telah model motivasi atau kayak anak-anakan bilanya mau disuruh balik gula batuk. Tapi secara hakikat itu kategorinya syirik khafi juga. Jadilah mun kada diberi Tuhan surga, kada hakun beribadat. Nah, itu. Ya nang ujar wali Allah Ta'ala itu siapa? Rabiatul Adawiyah Sufiyah waliyatullah Ta'ala. Ujar sidin lamun aku ya Allah beribadat maunting surgamu, jauh akan surga pintu sejauh-jauhnya. Lamun ulun beribadat takutan neraka pian, masuk akan jalan nantinya cabul akan aja kan neraka to. Berarti ulun ne ada selain pian, tapi lamun ibadat ulun ini semata-mata karena cinta pian, karena ulun cinta semata karena cinta aja, karena mandang pian aja na ampunnya segala-galanya. Nah, maka ridho mulah nang ku cari tadi. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi, wahai Tuhanku engkaulah maksudku, tujuanku, dan ridho mulah tuntutanku nang ku cari. Fa'atini mahabbataka wa ma'rifatak, maka berilah hambamu ini mahabbah dan ma'rifah, cinta dan kenal tadi. Nah, jadi kada lagi nang orang nang belajar nang ini dur napis ni kada lagi karena maunting pahala surga ada. Tapi bujur-bujur ma'amalakan nang kita baca ancak doa iftitah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku karena Allah, dari Allah, dengan Allah, semata Allah. Minallah, ya Allah terbit dari Allah juga, lillah karena Allah juga, billah dengan Allah juga. Jadi kada ada nang dari seorang tuh. Nah, jangan kita dari nang hidup juga, karena nang hidup juga, berkat dengan nang hidup juga. Nah, itu nang dimaksud si hayun tadi, supaya kita jangan terpandang nang lain lagi. Setelah daripadanya lagi nang menegah sampai sum'ah. Nah, parti definisi sum'ah, ta'rif sum'ah, hatnya apa yakni man khabar-khabarkan, mencerita-ceritakan ibadatnya yang ikhlas karena Allah Ta'ala itu kepada orang supaya dibesarkan orang dan dimuliakan orang. Nah, artinya misalnya mengaji nyaring supaya orang mendengar, supaya orang memuji. Nah, itu kan memandang makhluk itu ada. Lamun orang yang sudah fana fillah, nah inya nang membacakan, nang mendengarkan tu Allah, nang membaca, nang mendengar lah mutakallim la sami'il Allah, kada lagi sum'ah bapak minta tanggul manusia. Nah,
Nah makanya burung bahari guru-guru kita bahari melajari sayugianya langgar masjid. Nah kecuali bulan puasa kan hidup akan Ramadan lah. Adabnya itu nang bagus. Bilanya azan lawan qomat itu pakai corong atas, pakai mic keluar. Giliran masuk sembahyang berdoa kadusa pakai mic. Menjaga nih supaya jangan ini. Nah, turang bahari ada jamaah kain angka itu tuh. Jadi ini bilanya sembahyang artinya mek dalam aja. Doa apa itu mek dalam aja. Untagan aja, mau menyumbang langgar masih gitu, nah supaya orang mendengar minta puji. Nah itu sum'ah juga tak. Minta dengar. Dan setengah daripadanya ujubun. Nah, ujub artinya membesarkan dan membanggakan akan ibadatnya, padahal tiada dilihatnya akan dia itu nikmat daripada Allah Ta'ala. Nah, inya memandang inya nang kau beribadat, nang kau sembahyang, kau puasa, kau berzakat, kau berhaji, kau berumrah, kau beramal, bersedekah macam-macam. Padahal ibadah itu adalah nikmat Allah, bukan diri sendiri. Nah ini nang banyak ujub nih, merasa seorang nang pa'alimnya, pembisanya, menyalahkan orang. Sedikit-dikit udah mau parakah ujar imamnya kada pasih membaca Fatihah. Nang kayak seorang nang menentukan diterima Allah Ta'ala kadanya. Nah, ujub itu melihat diri sendiri nang bisi kudrat tadi, nang bisi kemampuan. Bahasa kita nih ujub nih koyo ungah ungahan nih pada seorang nih ahli ibadat no. Padahal ibadah tadi nikmat Allah. Jadi bila orang baca alhamdulillah tuh mengingatkan tuh nikmat Allah aja. Nang kau berdiri, kau ruku, sujud, duduk. Nah, penandu pulang huruf alif berdiri, huruf ha, napa ruku, huruf mim, sujud, huruf dal duduk. Jaka rakamnya nih. Ismi pisama Ahmad wa fil ardi Muhammad. Itu tanda pengenalnya tuh bahwa itu gawian Rasulullah, kada gawian seorang tuh, itu nang diikut Sayyiduna Ahmad tadi, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Ahmadu itu ismun tabdilun, nama nang paling utama, nang paling harap dia kita. Tabdil nang kayak akbar maha besar, akram maha pemurah, maha mulia, ajallu ya Allah maha besar, akbaru Ahmadu maha terpuji. Jadi kada ada celahnya lagi bila sudah mutabah kepada baginda Rasulullah, hilang. Nah, itu jalan tauhid tadi, panapilahnya ya sifat 7 tadi. Nah, nang la kudrat la iradan, kada ada kita nabi si kudrat adalah semuanya lawanan daripada sifat Allah kan itu. Kudrat lawanannya lama, ya kalau bakanak lawan kada bisa bakanak, ilmu nang tak nang alim Allah kita bungul, hayat nang hidup Allah kita mati. Nah, sama nang mendengar Allah nang kita tuli, basar nang melihat Allah kita buta, ya Allah. Kalam nang bisa berkata hanya Allah, selain Allah bisu tadi. Jadi ujub itu termasuk nang mencegah sampai. Dan setengah lagi daripadanya nama mencegah sampai kepada Allah tadi. Apa je kita? Saqata awwaluhu wuqufun ma'al ibadah atau suqtu awwalihi, boleh yang baca. Wuqufun ma'al ibadah. Artinya yang mendindingi yaitu memandang ia akan ibadatnya itu daripada dirinya, tiada dilihatnya akan dia itu nikmat daripada Allah Ta'ala atasnya. Lalu sakot, nah gugur aja kita, gugur di awal karena terhenti di ibadah, tertahan di ibadah, terdinding di ibadah. Kada tahunya ibadat itu nikmat Allah, kada tahu. Sangka inya nang kau beribadat
Ini merasainya tuh ya nang lalu nang minta upah tuh. Nah, bilang kalau diupah kadahon menggawe. Nah, itu narnya ibadah buruh. Bukan buruh tadi ibadah makomnya. Dan ibadat daripada segala cahayanya dan perhiasan dengan keelokannya, karena tiap satu amal ibadat itu baginya cahaya yang disebut nurul aurat, dan perhiasan dan keelokannya jika kita bisa kita fadilat. Nah, jangan tadinding di fadilat imbah bila kalau dapat fadilatnya kada akan membaca pemulaan ayo lunaran bungul masih membaca surah Waqiah supaya sugih supaya kaya. Nah, sudah mengaji nih ini nah tauhid sudah kepada Allah. Wa aku baca Waqiah ini karena nang maha kaya, nang ampun kaya. Nang membaca akan ini gendang si kaya nih juga, nang ampun surah nih juga sekalinya. Nah itu. Maka berhentilah orang yang salih kepadanya daripada melihat akan perhiasannya dan keelokannya. Jangan lagi nang mencari nang supaya nang ini supaya nang anu. Nah, tuh orang hanya berjalan tak. Maka sukacitalah ia dengannya dan lupalah ia akan Allah Ta'ala daripada sebab yang demikian itu. Gara-gara mau untung kaya kadingat nang maha kaya. Nak nang sugih dicari kasugihan aja nang maha sugih kadingat. Baca maulid, baca salawat, nah peniatnya anak munting dunia, minta puji, minta ampuk, nah jadi derajatnya terturun itu. Karena cinta lawan Rasulullah, menyebarkan rahmatnya Rasulullah, barakat Rasulullah, nikmat Rasulullah, syafaat Rasulullah. Nah itu ada pelang babnya itu kena nang masalah hakikat Nabi kita Muhammad itu kena di pasal tauhidus sifat rasanya. Nah, itu sampai mengupas kepada maksud naran Nabi itu. Mulai nang mulkul mamdud haudul maurud muhitum bil maujud dawamun fil maqamil mahmud. Nah sampai alifu zati sari siru fi kulli dzarrah wa hayatil alamin ladzi ja'ala minhum mabda'u lil maqarrah mim mulkikal ladzi la yubaha wa dai mumiyatikal lati la tatana. Itu selawat Sayyidi Muhammad As-Samman bin Abdul Karim, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Ramadan. Ini kita nang mempelajari penyakit-penyakit batiniah, yaitu nang membatalkan suluk kepada Allah dan nang mencegah sampai kepada Allah tadi. Syahdan, perhatikan di sini. Tiada yang dapat melepaskan akan dikau hai salik hai tolik nang menuntut hai nang menjalani jalan akhirat daripada segala perkara yang berbahaya tersebut itu, melainkan syuhudmu dan pandangmu. Pandang dan syuhud artinya musyahadah, pandangan batinmu, hatimu akan bahwasanya segala perbuatan itu sekaliannya terbit daripada Allah Ta'ala juga, bukan makhluk atau yang lain. Seperti yang lagi akan datang keterangannya, kenyataannya pada pasal yang pertama, yaitu insyaallah Ta'ala pasal yang pertama, yaitu al-fasl awal fi bayani tauhidil af'al. Pasal yang pertama pada menyatakan cara mengesahkan Allah dalam setiap perbuatan, supaya jangan syirik khafi atau ta'akui tadi. Nah mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala dan dilepaskanlah kita dengan inayah pertolongannya juga daripada nang membatalkan suluk kita kepada Allah dan daripada nang mencegah sampainya kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.